anai yơh. Ñu truh nanao grăp thŭn anai yơh, anŭn yơh, ƀu nik nak ñu lĕ phung ayŏng adơi tơ čar Mi. Tơ čar Mi lu tơpul, lu tơpul krŭ, mdê mdê tơlơi krŭ. Anŭn yơh. Ƀing kơ mdê mdê tơlơi krŭ, samơ̆ tơlơi krŭ anŭn hmâo tơlơi tŭ dưn mơ̆n kơ ƀôn sang ta pô. Lĕ hmâo tơlơi tŭ dưn. Anŭn yơh, ƀing drơi čang rơmang drơi lăng nao kơ tơlơi anŭn. Hmâo tơlơi tŭ dưn, ƀu hmâo tơlơi tŭ dưn, ƀôdah tơlơi blŭ mă, hơjăn păn drơi pô, ƀôdah tơlơi anŭn. Anŭn yơh ră anai anŭn truh tơ ƀôn gah ta lĕ, kring gah Gia Lai, gah Kwar, gah kring gah kơ Čư̆ Pah. Anŭn yơh ră anai arăng mơ̆ mă krư̆ hĭ ƀing ayŏng adơi anŭn, kơ mơ̆ arăng lĕ rơma năm čô, ƀôdah kơ ƀuh anŭn lĕ sa čô, ƀôdah lĕ hlâo hă, tơdơi dơ̆ng ta ƀu thâo, anŭn yơh kơ mơ̆ hing, ta lĕ arăng đang đĭ, lĕ anŭn mơ̆ phing nao. Anŭn yơh jing hĭ ƀing kơ tơlơi anŭn. Ƀing ayŏng adơi ta mĭn lĕ yua hơget. Anŭn lĕ yua kơ mrâo anai dơ̆ng. Ƀing kơ tơlơi ta lĕ, anŭn tơlơi truh kơ ƀing Čư̆ Pah anŭn jing hĭ. Ƀing ayŏng adơi dŏ tơ čar Mi, ƀu nik nak ñu, ta lĕ. Tơpul đưm dih anŭn, jing truh kơ ră anai anŭn. Jing yua hơget tơlơi truh anŭn, yua kơ tơlơi truh anŭn lĕ, yua kơ tơpul sang ană pơpŭ ană čư̆. Tơpul sang, yua kơ anai, tơpul sang pơpŭ ană čư̆ kơ mơ̆ ta lĕ truh kơ bruă ƀai anŭn. Kâo anŭn ăt kơ, ăt krư̆ mơ̆n 6 thŭn dŏ pơ Việt Nam dih, 6 thŭn mơ̆ djŏ ƀĕ. Tơlơi anŭn, tơlơi ta lĕ, tơlơi tơnap tap anai dih anŭn, tơlơi rơngot nik anŭn ta pơlĕ ta. Ta lĕ, tơlơi anŭn. Tơm kơ mơ̆ ană ƀă kơ mơ̆ ta lĕ, mơ̆ ană kơ dŏ ƀơi rơngiao, pơtă čŏng anŏ ƀơ̆ng huă ƀu hmâo anŭn, ƀu hmâo tơlơi tơnap tap anai dih. Ñu khăp, ñu khăp wai, khăp lăng ƀă, ñu ƀu khăp, ñu ƀu čang. Jing anai kơ ƀuh kơ ung kơ khăp, ƀuh anai kơ mơ̆ kơ khăp anai dih anŭn. Ñu čang ta lĕ yơh, ta lĕ mplư mplač mă ai kơ anŭn mơ̆, čang blĕ kơ ƀă ta lĕ, ƀă tơlơi tơnap tap truh tơlơi anŭn. Sang anŏ kơ ƀil kơ ñu thâo ƀuh kơ kâo anai kăn ƀu hmâo sa prăk kăk mơ̆n. Ta lĕ kăn hmâo tơlơi čuh lŭm mơ̆ng phung ti ñu mơ̆n. Anŭn yơh, pô nik nak ñu. Mơtă mơtăn jih kơ ƀing ƀôn sang ta dŏ tơ čar Việt Nam. Pô nik nak ñu. Ih đăm hmư̆ ôh. Ih đăm hmư̆ ôh, ƀing kơ tơlơi khăp kơ lŏn čar, ih khăp mơ̆ng ai tiê, ih khăp mơ̆ng pran jua, ih khăp mơ̆ng lăng, ih khăp mơ̆ng akŏ dlô, ih lĕ khăp mơ̆ng tơlơi mĭn, ih ƀuh Yuan kơtư̆ juăt, ih ƀuh Yuan ngă sat, ih čang kơ tơlơi anŭn, ih čang kơ tơlơi ta lĕ ƀing tlaih kơ gơnum djuai ania ta pô, lŏn ta pơngư ta pô, anŭn ta pô, yơh ta lĕ kơ nơi quê hương đất thiêng liêng của ta, anŭn ta, ƀing ta anŭn lĕ, pơmĭn mơ̆ng lăng ih pô. Tơdah ta ngă ta ƀu đaŏ, yua kơ ta ƀu đaŏ. Phao ta arăng anai. Anŭn lah, hră mơar ta arăng anai, tơlơi rơgơi tơlơi kơhnâo ta arăng anai, djŏp mơnơ̆ng ta arăng. Jing kơ ta anŭn ta thâo yơh lŏn ta pô, anŭn ta pô. Tha ră yơh ta lĕ anŭn ta ƀu lui lŏn ta kơ ñu mơ̆n. Samơ̆ ƀing ñu dŏ tơ čar Mi bruă hơget ñu ngă. Ñu mơtrŭn anŭn ƀing ayŏng adơi. Ñu lĕ anŭn lĕ la tloh kŏ lĕ ñu lĕ. Chính phủ Yuan thua lĕ. Samơ̆ dŏ tơ čar Việt Nam dih hơget ñu dŏ ngă ră anai. Dŏ mă, dŏ krư̆, dŏ pơđal, amôm dơi yơh. Lăng anŭn truh kơ ră anai ƀôn sang drơi đuaĭ anŭn pơ čar Thái brôč, brôč, brôč đuaĭ anŭn tơlơi kơtư̆ juă, tơlơi Yuan ngă sat, tơlơi Yuan ngă ƀai. Pơpă lĕ Yuan thua kơ ta. Tơlơi ñu blŭ anŭn ih mĭn anŭn, rơngot pơmă. Anŭn yơh mơ̆ng anai, abih bang ƀing ayŏng adơi, ƀing ƀôn sang, kơnung djuai ania Dega ta pô, dŏ hơdip tơ rŏng lŏn ala, tơ Việt Nam. Tơdah ih khăp kơ bruă, tơdah ih khăp kơ ta lĕ, yơh Yuan lĕ, mơ̆ pran jua hur har khăp kơ ƀôn sang, khăp kơ lŏn ala, lŏn anŏ tơ lŏn ala, mă tơlơi sŏk tơ pô, anŏ tơ dŏ hơdip lĕ wĭt nao rai. Mơ̆ tơbiă rai tơ anai wĭt nao tơ anŭn. Tơdah ta khăp, brơi ih pioh mơ̆ng lăng, ih pioh mơ̆ng ai tiê, tơlơi kơ mơtă mơtăn, sa tơlơi hiam, sa tơlơi rơngot. Tơdah ih pơ̆, ih hmâo tơlơi truh kơ ih, ih pơ̆ ih ngă, ih hmâo tơlơi truh kơ ih, lĕ arăng mă ih, arăng čăm ih, arăng krư̆ ih, arăng ba nao ƀơi anŏ kơđih kơnăp tap, arăng đaŏ mơgô ih, lĕ mơ̆ ană kơ dŏ ƀơi rơngiao anai hmâo lu tơlơi truh tơl hmâo. Ƀu djơ̆ lĕ ƀu hy sinh, ta tŭ mơ̆n, tơlơi djai ta tŭ mơ̆n, samơ̆ ta rơbuh, ta nao, ta ngă, brơi jing. Samơ̆ anai lĕ gơnơ̆ng ñu lợi dụng mă. Ñu lợi dụng mă ta, ƀuh ta mơ̆ khăp, ƀuh ta kiăng, ƀuh ta tơgŭ, ƀuh ta čang ngă, ñu yua mă anŭn ta ñu mtrŭt, mčar mtrŭt tơm anŭn mă ta nao. Mă ta nao anŭn tơlơi truh kơ ta, yua ta lĕ lệnh ít dữ nhiều. Lệnh ít dữ nhiều ƀing ta thâo. Anŭn, brơi ƀing ta răng. Ta kơ huĭ biă mă, kơ pap biă mă kơ mơnuih ƀôn sang ta. Anŭn yơh, lu arăng lĕ tui anai, lu arăng lĕ kơ kâo, arăng lĕ kâo hiăp ƀlŏr, arăng lĕ kâo hiăp mơčeh, lĕ kâo tui anai. Samơ̆ kâo khăp biă mă kơ ƀôn sang plơi pla, kâo ƀu čang ƀing ih nao krư̆ ôh. Mơ̆ kâo ƀu čang ƀing ih djai ôh. Kâo ƀu čang Yuan čăm ih dŏ, čăm kâo răp lĕ čăm lu ƀing ayŏng adơi dơ̆ng mơ̆ng 2002 truh kơ anŏ 2008 ƀing ayŏng adơi mơ̆ krư̆. Kâo pơmĭn dŭm anŭn đu yơh, djăp yơh, yơh anŏ English lĕ enough. Đu yơh. Đăm krư̆ tơ. Kâo pap biă mă, kâo hning biă mă, kâo rơngot biă mă, anŭn kâo hiăp ƀơi trên Facebook, Kâo hiăp amăng YouTube, kâo hiăp amăng anŭn, kâo čang ƀing ih hmư̆, čang kơ ƀing ih tui, čang ƀing ih gưt, lĕ čang kơ ƀing ih mă bruă lŏn čar lĕ ih thâo khăp yơh Yuan ñu lĕ. Chúng ta là anh em một nhà. Arăng ƀu pơdah thái độ bên ngoài người ta không, nhưng mà cái thái độ bên trong arăng ngă kơ ta, amăng lăm amăng pô arăng ngă kơ ta, arăng kuač, arăng koh arăng ngă kơ ta, yua anŭn khó chịu. Samơ̆ ƀô̆ mơta arăng ƀuh sap ra lĕ ayŏng adơi, ayŏng adơi. Hla mông trŭm, hla tĭ. Yua kơ tơlơi Jrai hla tơi, hla mông trŭm hla tơi. Samơ̆ tui kơ ñu trŭm mơ̆, hla tơi, ñu ƀu trŭm mơ̆. Samơ̆ ƀuh sap ñu, yua ñu lĕ, lời nói không thể mất tiền mua. Lời nói không thể mất tiền mua. Tơlơi ih blŭ anŭn, mă ta anŭn kơ pơdah kơ sự độ hung hăng ta pô anŭn pô yua arăng lĕ kơ sự hung hăng bành trướng yua Trung Quốc. Čang kơ Yuan thâo, čang arăng thâo ta pơrơmut kơ Yuan, ta pơčang kơ Yuan, ta pơkhăp kơ. Samơ̆ ƀuh nik nak ñu. Ƀuh nik nak ñu ƀu hmâo tơlơi tŭ yua. Ƀar rơngiao đôč, pơdah ƀar rơngiao či. Amăng lăm ƀu hmâo. Anŭn ih pơdah ƀar rơngiao, anŭn yua ƀing Đêga, čô bĕ, čô dŏ bĕ. Ngă anai Yuan ngă mă tĕ, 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 lĕ mơ̆ samơ̆ tơlơi tui či ƀing Yuan. Anŭn, pơdah anai lăng lĕ anai ơrat anai lăng kiao, kiao, kiao anai. Samơ̆ ƀuh nik nak ñu, Yuan anai, mă klel Yuan tơngan kơ đơ anai đôč Yuan. Samơ̆ tơlơi tui abih Yuan thâo pơđăm. Yua kơ anŭn arăng yua amăng lăm, ta yua amăng rơngiao. Anŭn sa ta mă amăng lăm, ƀu thâo hmâo mă anŭn, ih pơblah tơlơi ƀô̆ arăng pô, ih pơblah mơnuih arăng pô, ih khŏm yua Yuan lĕ ƀu chia hai chia đôi, ƀu tan nát xương thịt anŭn kơ thâo krao. Amăng lăm hmâo rah, amăng lăm hmâo gơ̆t gơ̆t čăt jing ji. Mă ih pơdah ih ƀu anai, ƀu ƀai ngă hrah, yua ƀu hmâo lĕ hrah, ƀu ƀai ƀu mơtai. Anŭn arăng pơdah, anŭn pơdah tơlơi ƀai, pơdah tơlơi čăt, pơdah tơlơi anai dih ta pô kơ arăng anŭn. Ñu hmâo tơlơi čăt ôh ƀing ñu tui. Anŭn yơh kâo čang tă tăn. Ƀing ih đăm hmư̆ ôh, ñu mơtrŭn anŭn čang mi. Ih anŭn čih anăn pô anai, čih anăn pô dih, pô dih, anŭn dih, dih, hmâo tơlơi rơngai. Anai ih ngă khua, ih ngă bruă anai, ih lăng ƀôn sang, yua ƀruh, yua lŏn, yua tơlơi anŭn anŭn. Tơlơi krŭ lŏn čar. Yua mơtrŭn anŭn mơ̆ čar Thái, truh mơ̆ hrơi dui blah, dlô blah kŏ. Yua čang anŭn. Con người và con người là giá trị như nhau hết. Yuan giá trị, mơ̆ ta giá trị, anŭn giá trị. Anŭn yơh, tất cả con người đều là bình đẳng. Samơ̆ ta lĕ, kâo lĕ giá trị, giá trị. Samơ̆ ta tơlơi anŭn ƀu hmâo giá trị anŭn ñu mơ̆n tê. Tơdah anŭn ta ƀơ̆ng kơ tơlơi dui ta pô, tơlơi găl kơ ta kơđi ta pô, lŏn ta pô, mơnuih ta pô, anŭn ta pô, Yuan ñu dui. Tơdah ih anŭn kơđi anŭn găl ih. Ƀu hmâo tŭ. Sa čô anŭn tlĕ dŏ mă ih, mă ƀôdah lĕ tlĕ mă ih, sua mă mơdê ih, sua đang hua ih, sua đang hmua ih, sua kơ phu ču phê ih, dui lĕ anŭn sua. Samơ̆ ih ƀu tui ôh gơ̆ng lĕ, ih ƀu tui ôh anŭn phung anŭn ƀơ̆t arăng lĕ biai kơđi anŭn. Ƀing tơgrai, ƀing biai kơđi anŭn, ƀing biai kơđi, ƀing thâo kơđi anai. Ih ƀu pơkeo ôh ƀing anŭn nao. Ih nao ih pô ih anŭn teh grut grăk ñu mơ̆n anŭn. Kăng thim jê, mơ̆ tơlơi soh prong jê, tơlơi soh. Arăng soh lĕ, mơ̆ ih anŭn teh thim dơ̆ng, ih soh prong dơ̆ng. Ih hiăp anŭn kơđi, găl kơđi, ih hiăp kơđi, čang kơ kơđi anŭn kơ dui mă glaĭ, kơđi anŭn kơ dui mă klah wĭt hma lăm dê. Tơdah ƀu hmâo kơđi, ih hmâo tơlơi čŏng, ih hmâo tơlơi kơtang anai dih ih ngă. Soh jê kơđi pô. Anŭn yơh. Mình càng ta lĕ, càng tiến lên, chúng ta càng sai. Chúng ta hành động lỗ mãng thì chúng ta càng sai. Chúng ta phải cẩn thận. Cẩn thận tất cả những gì là cẩn thận, jih wơ̆t săn anai, ta pô wơ̆t kơ ƀu, ta pô wơ̆t arăng pô, anai dih pô tất cả đều mă kơđeh, kơđeh, ta lĕ čim anŭn. Ih lĕ čim mơ̆ lĕ kơđeh, nơ̆k anŭn. Ih mă dưm ta klŏ anai ih kơčoh. Tơlơi blŭ arăng sơnăm anai ih kơčoh. Ih phải phân tích, ih phải bổ ra tất cả những gì ở bên trong có những gì. Anŭn kơ ih thâo hluh. Ta ih thâo krao bruă. Ƀu djơ̆ lĕ ih ngă mă pô anŭn pô. Anŭn yơh. Arăng trŭn mă kơ ta, anŭn ta hơ̆k kơdơ̆k yơh, ôh, arăng yua kâo, arăng anŭn kâo mơ̆ng gih dih hmâo tơlơi rơngai, kâo hmâo tơlơi tui, tui anai, tui anŭn, tui anŭn. Kâo lăng arăng, arăng lăng kâo, arăng kơkuh kơ kâo, ƀuh kâo, arăng kơkuh kâo, kơkuh pơpŭ kâo. Čơnăn, anŭn yơh, ƀing kơ tơlơi anŭn ñu ƀu găl djơ̆ kơ ƀing ñu tui anŭn. Ƀu găl djơ̆. Anŭn yơh. Kâo laĭ tơpă. Brơi kơ ƀing ta thâo mĭn ƀing dơ̆ng, pơpŭ ƀing dơ̆ng, anŭn ƀing dơ̆ng. Brơi ƀing ih thâo huĭ, brơi ih thâo pŭ kơ ƀing ayŏng adơi. Lĕ brơi ƀing ih thâo khăp. Lĕ anŭn wơ̆t ƀing pơmĭn mơ̆n. Ih pơmĭn bruă ngă jing, ƀu jing. Anŭn yơh kâo laĭ anŭn jing kâo mơtă mơtăn anŭn ƀing ayŏng adơi ta. Anŭn yơh mơ̆ng anai 13 mơnit lĕ. Anŭn yơh kâo čang ƀing ayŏng adơi ta răng kơ ƀing dŏ pơ čar Mi ñu trŭn ñu čih anŭn hă. Mơ̆ng gih dih anai. Čih anăn pô anai, čih anăn pô adih, anăn djơ̆ Yuan anai kơ đánh bóng, đánh bóng lại cái tên tuổi của mình, đánh bóng lại tất cả những gì. Cái lễ anai djơ̆ ta lĕ quá cũ rồi, lỗi thời rồi. Mà ih anai sơn tẩu lại. Sơn tẩu lại để mà làm lại mới. Nhưng mà vẫn là cái chiếc cái xe đấy, vẫn là chiếc số 7 đấy, vẫn là cái cúp 50 là vẫn là cái xe đấy. Nhưng mà ih tẩu lại bên ngoài thôi. Nó không có cái gì mới cả, mới mẻ cả. Vẫn là như thế, đời 50 vẫn là 50. Anŭn yơh, kâo čang kơ ƀing gơ̆ tơlơi thâo, đăm hmư̆ ôh, đăm tui ôh, tơlơi truh kơ ƀing gih kâo rơngot biă mă. Bĭt kâo rơngot. Kâo hmâo tơlơi khăp, kâo hmâo tơlơi khăp wĭt kơ hơdăng ta pô, rơngot wĭt hơdăng ta pô, ta kah mbha wĭt hơdăng ta pô, ta čang kơ jih jang ƀing kơnung djuai ania ta hluh, lĕ jih jang ƀing kơnung djuai ania ta thâo răng, jih jang ƀing kơnung djuai ania ta thâo huĭ pŭ, lĕ anŭn hmâo tơlơi truh, ră hmâo pô kĕ krei, ră hmâo pô khăp, ră hmâo pô dlăng anăk aneh ih pô, ră hmâo pô dlăng kơ ƀing ayŏng adơi, hmâo ih pô ih dŏ pơ sang war mơnă ăt tơnap mơ̆n anŏ ƀơ̆ng huă kăn hmâo, arăng kơ hmâo arăng čăm ping mă bruă anai adih. Anŭn yơh, ta huĭ biă mă. Čang kơ abih bang ƀing ayŏng adơi ta, lĕ anŭn lĕ ta thâo răng bĕ, huĭ kơ tơlơi truh tơl kơ sang anŏ ta pô, anăn ta pô, anai adih ta pô. Ta ƀu huĭ ôh lĕ, ta lĕ lui mô̆, lui anak, yua kơ lŏn čar, xứng đáng. Anŭn lĕ bruă lŏn čar, khŏm lui mô̆, lui anak, lui jih jang tất cả những gì. Ta lĕ tiến lên, anŭn lĕ bruă lŏn čar. Samơ̆ ta tiến lên mơ̆, ta tiến lên mơ̆ čŏk ta tiến lên mơ̆ không có con đường, không có đường lối, không có cái chủ trương, lập trường, con đường lên mơ̆ či arăng lợi dụng ta pô, anăn ta pô mơ̆. Anŭn tŭ ta anŭn lĕ tất cả cái sự hy sinh của ta anŭn đổ vào sông, đổ vào biển hết. Anŭn yơh, tơlơi anŭn. Đăm ih hmư̆ ka, ih hmư̆ kâo, ih hmư̆ kâo. Kâo ƀu brơi ih nao krư̆, kâo ƀu brơi ih nao, ƀơi anai kâo ƀu brơi ih nao arăng krư̆ kơđăl anai adih, ƀu kiăng ôh, bruă anŭn kâo pap. Kâo tơm ƀuh laih, lu laih. Ƀôn mơi lĕ ƀĕ kơ 20 tơm čô krư̆. Ƀôn Pưng kâo pô. Nổi tiếng krư̆ nhiều nhất. Arăng thâo, ƀing Krông Pa thâo, ƀing anŭn thâo, ƀing Pơčreo năng ai ñu thâo, thâo, ƀôn Pưng krư̆ abih hlâo. 20 tơm čô, thŭn 30 čô. Ƀôn Pưng kâo pô. Anŭn yơh, kâo lĕ kơ pă kơ jih jang ƀing tơlơi tơña anai, ƀing dŏ ƀơi Thái adih, ƀing Malit adih, Ma Oanh adih, ƀing Kuet adih, ƀôn Pưng anai. Tơña ƀing čar Mi adih, ƀing Pơduñ adih anŭn, Ma Jari, ƀing Ma Rơnô, Mi, Nô Mi Lit adih, ƀôn Pưng krư̆. Hmâo 30 čô thŭn lĕ ƀĕ. Pô dua wăt, dua wăt, klâo wăt, klâo wăt, truh kơ ră anai ka ƀu dơi mă tơm, anai blang dŏ nao krư̆ mơ̆n. Truh bơni truh mă krư̆, nao krư̆ mă, anŭn yơh, ih ƀu mơ̆ng dơi yơh kâo lĕ, kơ tơlơi truh. Anŭn kâo tơlơi mơ̆ dlăng, ƀôdah truh tơlơi truh anŭn mơ̆ ƀu kĕ krei wĭt dlăng, mơ̆ pơpap, mơ̆ kơ mơ̆ anai, mơ̆ pơpap. Ung anai hy sinh anŭn, ung anai nao krư̆ yua kơ hlơi, yua kơ kơnung djuai ania, yua kơ lŏn čar, yua kơ tơlơi hơdip jih jang kơnung djuai ania mơnuih. Samơ̆ ƀing dŏ kơ čar Mi, ƀing dŏ ƀơi pơ mơ̆ng anai mơ̆ng adih anŭn mơ̆ hơdơr brơi mơ̆, mơ̆ pap mơ̆, mơ̆ hning rơngot mơ̆. Yua tơlơi anŭn. Mơ̆ pap mă tơm, mă tơm anŭn nao krư̆, mơ̆ng adih mă tơm anŭn nao anŭn. Mă tơm anŭn rơngai lŏn čar, abih bang mơ̆ng čar Mi, abih bang mơ̆ng čar Canada, čar adih. Lŏn čar ta rơngai tơlơi, lĕ tăm ak anŭn, tăm ak ta wĭt ngă ƀơ̆ng huă ƀơi lŏn ta pô, čar ta pô. Samơ̆ ñu hơdơr mă kơ trah kơ anai ƀing ayŏng adơi krư̆ tŭm anŭn. Ñu mơ̆ mă čar prăk kăk ñu mơ̆ yua rơčem dơi kơ anŏ. Kơ ană arăng mă sar ƀañ, bluh ƀơi sar kẹo, sar ƀañ, yua kơ Pleiku lĕ sar ƀañ mă, ƀañ kẹo mă. Yua anŏ bơ̆t English lĕ candy mă. Čơđai anai glăm rai mơ̆ mă sar ƀu hmâo. Kâo krư̆ ƀu hmâo. Ai kâo, đe dih kâo djai, ama kâo djai, Yuan taih čăm anai ƀu hmâo. Hmâo pơhơdơr. Samơ̆ rơngai lŏn čar bru đuaĭ wĭt. Lŏn ta rơngai, samơ̆ hlơi rơngai, drah kơtăk hlơi tŭ. Ƀing ayŏng adơi ta thâo, hlơi tŭ pơ kơ ñu anŭn, mơ̆ hmâo rơngai. Hlơi ngă pơ anŭn, jak lĕ klô anŭn tŭm jing mơ̆ hma kơ ih, ih ngă ană tơčô tơčĕ ta rơdơi ta ngă. Mă ih pơmĭn tơ anŭn. Anŭn yơh. Đăm ƀing, brơi ƀing ayŏng adơi ta hơdơr, yua kơ djuai ania ta ñu ka ƀu hmâo tơlơi khăp, ka hmâo tơlơi bi mguôp, ka hmâo tơlơi hiam, ka ƀu ƀuh đường lối. Chưa có rõ ràng, chưa có đường lối nào là đường lối tơlơi giải thoát cho dân tộc của chúng ta chưa có. Vẫn là mịt mù, vẫn là quanh quanh quanh, ƀăn gỗ soi hết. Đuaĭ wĭt đuaĭ nao, đuaĭ tlôn mŭ đuaĭ. Mơ̆ pô khĭn đôč, yak jơ̆ng anŭn mơnăp pơl gao kơ mŭ mơ̆. Anai mŭ anai đôč tui anai. Yua anŭn, ih ƀuh yua kâo lĕ klap anŭn. Pơl duai, pơl duai anŭn. Ča mŭ pơtơbiă. Huĭ, pơmă. Anŭn yơh, kâo mơtam tam anŭn, đăm ƀing gih hmư̆ ča dŏ ƀơi tơ Việt Nam dih, mơ̆ tơlơi truh tơl, anai dih anŭn huĭ kơ arăng ñu čih anŭn. Anai dih arăng đar ƀing ayŏng adơi ta lĕ anai dih đăm nao, arăng mơ̆ pơk năng sang mơak anai dih. Tơ bruă lŏn čar ih kơsem lăng. Kâo anŭn ăt krŭ mơ̆n kâo mă bruă lŏn čar mơ̆n samơ̆ kâo lăng krŭ kâo mơdê anŭn mơdê kâo pơčang kơ ƀôn sang. Nao krư̆ yua kơ kâo, pơčang kơ ƀôn sang nao djai yua kơ bruă mơi, pơčang ƀôn sang tơgŭ yua kơ bruă mơi. Kâo čang kơ ƀôn sang hmư̆ pơ hơi, čang ƀôn sang lăng pơ hơi, čang ƀôn sang kăp krăp, Pơĕp brơi hơi, tơlơi kâo blŭ anŭn. Lĕ lăng mơi nao anŭn, mơ̆ng gih dih anai. Kơ pơĕp hơi, ih đăm ngă, ƀu brơi ih ngă, ƀu brơi ih nao čăm, ƀu brơi ih nao čih anăn, ƀu brơi ih nao čih pô anai, ƀu brơi ih nao ƀơi pô dih, brơi ih dŏ krip, ih lăng mă điện thoại, ih lăng mă YouTube, ih lăng mă Facebook anai. Tơlơi mơ̆n tăm tăn. Mơ̆n tăm tăn brơi ih đuaĭ tui, lĕ anŭn ngă tui. Anŭn mơ̆ čang, ƀu brơi mơ̆ tơlơi lĕ nao hlâo hơi. Pơ mơi tiŏ anai ih anŭn mơ̆, hrup pơ mơi tiŏ anai ih anŭn, djŏ mơya anŭn, ta lĕ mơya anŭn, ƀu mơi lĕ pe, mơya. Dŏ krup anai lĕ ih čut anai ñu krip tluh anai. Rơmông anŭn anai krup anŭn. Krup mă ih. Ƀu mơi mơ̆ pơkĕ anai trut anai ih anŭn anŭn. Hrup mơi nao pơdjai ƀing ih, hrup mơi ba nao tơlơi tơnap ƀing ih. Pơdjai ƀing ih pơ anŭn anŭn. Cộng sản Việt Nam anŭn, Việt Nam anai công an krip kơhan ñu anŭn ñu. Đứng thứ 10 trên thế giới. Mơ̆ pơkĕ anai ƀing ih anŭn pơ anŭn anŭn hrup mơi nao pơdjai ƀing ih anŭn. Tơlơi mĭn mơi pă, tơlơi hiăp mơi pă. Kơ ƀă phŏm čăt mơi tơlơi hơdip mơ̆ng pran jua anai dih mơi pă pă mơi nao tơlơi mĭn mơi mtrut anai ih nao mơi anŭn. Mtrut anai ih lĕ mơi lui hơbă ih. Mơi pơčang mă brô anŭn. Čang ih mơ̆ lĕ ih tui lăng. Anŭn yơh. Tơm anŭn yơh, anŭn kâo mơtă mơtăn anŭn lĕ. Brơi ƀing ih đăm hyu mơ̆ ƀing pơčang ngi hyu čih anŭn. Ƀôdah hyu ngă. Ngă tui anai tui dih ih hiăp, ih hiăp, ih lăng, ih lăng samơ̆ ih đăm tui yơh. Ih tui anŭn ih djai, ih tui anŭn ih krư̆, ih tui anŭn ih tơnap. Ană anai ih arăng lui rah anai dih, anŭn tơlơi tơnap tap, tơlơi truh tơl. Ta ih dŏ ƀơi rơngiao anŭn kăn tơnap mơ̆n tơm ih nao krư̆ dơ̆ng, ană bơnai ih, ană bă ih tơnap hloh tui anŭn tơm. Anŭn yơh kâo mơtă mơtăn kơ ƀing ayŏng adơi ta. Anŭn yơh. Tơlơi čih anŭn, anŭn grăp thŭn anŭn hmâo thŭn nanao, lơbih 23 thŭn anai. Anŭn 23 thŭn mơ̆ tơlơi čih anŭn, čih nanao mơ̆n dui. Anŭn yơh. Tơlơi truh hlăm tơlơi čar Việt Nam ta pô anŭn, ta pô anŭn yơh. Anŭn yơh ră anai anŭn kâo čang kơ ruai ƀĕ dơ̆ng. Anŭn yơh kâo bơni kơ jih jang ƀing ayŏng adơi ta pô anŭn, ta pô anŭn yơh. Kâo čang ruai dơ̆ng. Anŭn yơh dơ̆ng mơ̆ng tơlơi anŭn mơ̆ng thŭn 75. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 75. Lĕ anŭn Mi ñu thua kơ Việt Nam, ñu thua lĕ. Ñu rút tơlơi thua lĕ thua yơh. Kơ hiệp định tŭ anŭn tŭ lĕ thua yơh. Tơlơi thua ñu lĕ thua thua yơh. Jing ñu Mi ñu thua kơ Việt Nam anŭn lĕ. Jing ñu mă mơ̆ng Việt Nam ñu kăm ƀuăn Mi. Yua Mi ñu kăm ƀuăn Việt Nam, pap ñai. Mi ñu kăm ƀuăn Việt Nam truh kơ năm 95. Truh kơ năm 95 ñu mơ̆ tơlơi, anŏ tơlơi ngă, anŏ kăm ƀuăn anŭn ñu mơ̆ kơ kăm ƀuăn truh kơ năm 2015. Jing ñu Mi anŭn ñu pŏk pơlăng kơ Việt Nam anŭn lĕ quan hệ ngoại giao bình thường. Quan hệ ngoại giao bình thường lĕ anŭn lĕ dưi wĭt nao rai, dưi yua duah klang ƀing anŏ ling khan lĕ dih anŭn truh kơ ră anai. Lĕ truh kơ Obama ñu nao anŭn thŭn 2016 anŭn. Obama ñu nao ñu ký là hợp tác toàn diện hăng Việt Nam. Ƀing ƀing ñu mơ̆ pơthâo. Không ai biết đâu. Wơ̆t lĕ thŭn anai kơ thŭn anai, thŭn dơi kơ thŭn dơi, thŭn dơi kơ thŭn dơi anŭn tuyên truyền nao yua thŭn anai, thŭn 2023 lĕ. Čăm mă ƀing pơčăm pơpŭ anŭn čư̆ ñu lĕ 2024, ta wĭt jih yơh ñu lĕ. Ăt trŭn anŭn, ăt trŭn anŭn, ƀơi anŭn mơ̆n. Ih gir bĕ, ih ngă bĕ, đăm huĭ kơ Yuan, Yuan thua lĕ kơ ta. Ñu lĕ. Anŭn yơh ih pơmĭn lăng. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă lĕ, thŭn anai, thŭn anai, thŭn dơi kơ thŭn dơi nao, thŭn dơi, thŭn dơi, thŭn dơi anŭn nao truh kơ ră anai thŭn dơi nao. Thŭn anai kâo truh tơ Canada ñu thŭn dơi dơ̆ng mơ̆n. Anŏ thŭn dơi anai, yua Yuan lĕ. Mă tơlơi thŭn dơi anŭn, ƀu thâo thŭn tui yơh truh. Anŭn kâo čang ƀing ayŏng adơi ta đăm hmư̆, đăm tui yơh. Ñu ƀu thâo lĕ hluh kơ lăm čar, ñu ƀu thâo hluh, yua arăng lĕ đường lối chính trị, arăng đường lối chính phủ, arăng mă bruă kơ lăm čar, arăng ƀu thâo. Anŏ kăm ƀuăn anŭn ñu ƀu thâo anŏ. Mơ̆ kăm ƀuăn ñu ƀu thâo anŏ. Lĕ hợp tác toàn diện ñu ƀu thâo hluh. Ñu ƀu thâo hluh. Tơ ñu thâo hluh anŭn ñu rơngot kơ mă ƀing krŭ dŏ pơ čar Mi. Lĕ ƀing krŭ ƀing thâo lĕ lăm čar, thâo ri čar. Mơ̆ Obama nao ký anŏ hợp tác toàn diện anŭn ñu rơngot kơ mă. Rơngot. Kâo rơngot. Samơ̆ kâo ƀu čŏng lĕ. Kâo thâo. Kâo ang lĕ. Kâo ƀuh. Samơ̆ rơnŭk anŭn kâo dŏ pơ Việt Nam kâo ƀu čŏng. Lĕ truh kơ ră anai, kâo rai truh pơ anai. Anŭn ñu phrâo anai lơ 11, blan 9. Joe Biden ñu đĭ lĕ dih pơ ñu lĕ họp G20 anŭn tơlơi ƀing anŭn 20 boh čar mơdrŏng nhất thế giới anŭn họp tơ India, tơ Ấn Độ anŭn India anŭn. Anŭn ñu pơ nao, pơ kơpă anŭn pơ Việt Nam, ñu nao plĕ Việt Nam, ñu ký hăng Việt Nam, ñu nao ƀôn thê anai dih anŭn ƀôn krơ̆ng djŏp anŭn ta nao pơ li rơmbit hăng Việt Nam anŭn Việt Nam tơlơi nao čuă anai dih ƀu hmâo. Lĕ anŭn ƀôn sang ñu ƀu hmâo tơlơi pơđuh pơtu pơphao anŭn mlan 6, lơ 11 mlan 6, lĕ truh lơ 10, 11 anŭn Joe ñu nao truh pơ Việt Nam. Ñu hmâo tơlơi tĕk lĕ ñu mơ̆. Ñu mơ̆ lĕ pơ, ih ngă kơ ƀing anai ta Dak Lak anŭn ƀu djơ̆, ih phưi pơwĭt ñu mơ̆, Joe mơ̆ lĕ, mơ̆ lĕ. Joe nao lăkâo tơlơi soh, lăkâo tơlơi pap. Tất cả những gì quá khứ của chúng ta hơn Hơn 50 mấy năm, 60 mấy năm chúng ta hãy bỏ qua tất gì quá khứ, những cái chuyện đau đớn là cái chuyện chúng ta không mong muốn, cái sự đấu tranh, cái sự chiến tranh. Chúng tôi muốn khắc phục lại, muốn Việt Nam, cái sự quá khứ Việt Nam hãy bỏ qua cho chúng tôi. Chúng ta phải tiếp tục, chúng ta phải làm ăn mới, chúng ta phải đi nao kơ tơlơi mrâo anŭn mrâo anai ta ký, ta ngă tơlơi mgô̆ mrâo tơm hlâo tơlơi. Ta lĕ hợp tác toàn diện anai, ta hợp tác, đối tác về chiến lược. Mâo pơhluh mơ̆ đối tác chiến lược. Nô, lĕ ta mâo pơhluh ôh.